Nyob zoo na, no ces kuj yog tias peb tuaj hlais nplej lawm, tshav ntuj kub kub no ces zoo zoo hlais nplej kawg li. Nplej siav siav tshaj plaws li. Coj los ob peb tug zog tuaj thiab. Hnub no nyob tej uas nyaj yuav hlais yuav luag txog nrab ntag. Hlais no rau li hav no rau puag tid. Ob peb leeg. Zoo siab rov qab los ntsib nej tsoom saib cov niam cov txiv sawv daws dua thiab. Hnub no ces coj sawv daws tuaj hlais nplej kiag na. Sawv daws kuj tuaj txog ntua teb li no thiab ces tab tom pib hlais nplej los pais li no na. Nej sawv daws koom nrog peb hlais nplej thiab. Daj tiag tiag li os. Rau ob hnub no mas nplej mas daj tshaj plaws li. Nplej mas daj daj kawg nkaus li, zoo hlais kawg li lawm. No ces coj sawv daws tuaj hlais nplej lawm ntag. Sib sib xwb saib hlais puas qig li cas. Nplej mas sib sib xwb, peb yuav hlais kiag qhov no mus rau puag tid ntag na. Nyab koj tuaj koj pais tuaj kiag puag nrad. Hais tias maub pais txog tid los nyuaj nyuaj thiab ces hlais tom toj no kiag no. Siav kawg li os, siav tshaj plaws li. Tshaj qhov no ces lov lawm li thiab na. Sib sib, thoob nej cov pem sib sib peb cov no los. Ib pliag mas ib yom nyab. Xa yom. Kub kub xwb. Ib yam nkaus peb qhov no pem hauv luag pem. Ib li lub tiaj tid zoo nkaus ib nyuag tuab zog. Lub tiaj tid zoo nkaus ib nyuag tuab zog ho. No ces nkaus sib sib. Lub roob no sib sib, lub tiaj tid ib nyuag tuab zog, lub roob no ces sib sib. Qhov cas zoo no li thiab. Nyab, muab ev kiag rau lawm cav nrad mas. Thiab ib pliag yeej lawv los ev ne. Ob tug, peb nyob nram yav qab caj nrad, yav qab caj dub ntawd, thiaj tsis sab koj phov. Daj tiag tiag li ob hnub no, tsis seem ib tug tsis daj li. Tam no ces yog ib co me nyuam ab ntxhais, ces yog ib co me nyuam ab ntxhais lawm. Ntawm no, rau siab hlais na, rau siab hlais yog tsis tas tag kis rov qab tuaj dua. Me nyuam ab ntxhais na, nej yog nej xav xav ua ke ces nej ua ke ces nej rau rau siab hlais na. Tham tham lus thiab hlais hlais thiab na. Ua cas nej tiv tshav, tsis noj kua muag li. Cov me ab ntxhais nej tiv tshav. Nej muaj hluas nraug tuaj nej hlais nej tsis nkees tiag yom. Tsis muaj cov nyuam hluas nraug phim phim nej ne. Es cas nej tsis kawm ntawv nej pab no? Kav liam. Me koj twb tias koj me yuav tuaj, yog koj me tsis tuaj. Yog. Cov me ntxhais no lawv txawj hlais nplej, cog nplej hlais nplej ces lawv txawj txawj cog kawg, hnub no lawv kuj tuaj thiab. Nej cov nplej zoo tshaj tej no pab tuab dua no. Lawv cov xyoo no nkaus nplej tsis pom khawv, wb daim no. Cov wb cov tsis pom khawv kiag li as. Yog ib muag lawv daim pem no ib nyuag siav dawb dhau wb cov no. Cua nkawd daim saud, cua nkawd daim saud no siav dawb dhau wb daim no thiab ho tsis tshua, wb daim ces yav luag pem tseem tuaj ntshav tib si xyaw thiab ces yuav. Tsis ntoo kaus mom li thiab, nws tsis hnav tsho npab ntev thiab mas. Tsis yog, yog lawv pais pem teb lawv pais sau nplej thiab. Tshaj qhov no ces lov kiag ces tsis haj yam tsis zoo hlais haj yam hlais tsis qis haj yam phauj yom. Nplej liaj tag ces lov kiag yog. Tej tauv kuj siav dawb hnav kuj loj kawg thiab, tej tauv ces sib sib zoo tej theem tej theem ntawd kuj siav dawb thiab. Zoo nkaus wb ncig sab nkaus zoo laj qab ntawd xwb. Cov niag av no yeej, cov niag av dawb no yeej ua teb tsis tshua pom khawv. Thaum yub mas zoo kawg tab sis mas thaum nws ua ke na nws yeej tsis tshua pom khawv heev. Nplej tiag lauj lawm no. Khwv kawg. Hnub ib khwv tsawv, hnub no khwv kawg ntag. Kwv lw txij liab vog yog. Ua yog. Ib kab laj qhov no puag nrad. Me ntxhais ntsia tuaj pem no kuv thaij dua nej. Tsa nej cov tes nplej, ib leeg tuav tes nplej. Neeb koj thiab, koj txaj muag. Kuv thaij cov me nyuam ntxhais no rau. Las, ob tug nrad thiab. Thaij kuv lawv leej tes nplej tso. Txog ob tug nrad thiab tso, txhob maj. Las ntsia tuaj las. Txhob txaj muag. Ntsia tuaj kuv thaij nej mus puas muaj cov tub Hmoob Amelikas nyob tim Amelikas nyiam nej, nej nquag nquag lawm los yuav nej mus nyab mas. Tshua pom nej. Las ntsia tuaj ob tug me ntxhais. Tau nyob kom sib ze zog, nyob sib deb dhau lawm, tsis pom li. No ces lawv nquag kawg. Ua neb tau ob tes nplej los tsis tau lawm. Luag ntxhi. Ib, ob, peb. Hnub leej twg ob peb xyoos tom ntej ces coj cov me tub los yuav yom, neb puas kam yuav me nyuam Hmoob Amelikas? Kom yuav nyuam Hmoob Amelikas tsis tau teb hlais nplej. Lawv txaj txaj muag. Ha? Tsis laib txiv na. Tuaj lawm ntawm no. Koj sim coj koj niag ko tuaj tiv tshav ntag. Ib chim ces kuv tus YouTube kawg nrov qhov me nyuam quaj nrov dhau. Peb nyob nrad ntag, nyob nrad ho nyob nrad. Ua ntawd thiab. Ua ntawd thiab. Cas nej ua txaus hlub luaj mas. Cas nej ua txaus hlub luaj li os ntuj. Cas kuv hlub nej luaj li os. Es twb kom nej cov laus pheej hais rau peb tias nyuj kub tsis hnyav nyuj hau peb thiaj ua nej tej lus qhia mus. Tej hau kuv niag nyab muab ev tuaj ntawm cav ntawm no. Nyob ntawd nws lauj. Niam los tso, lawv twb ntaus nplej tas ntag. Pab hlais pab tid, neb ob niam tub mos ab ntawm neb ko. Ob niam tub mos ab neb ces pab hlais cov ntxoov ntxoo. Ntoo mas tej tsob hlav tau zoo nkauj kawg. Hnub no thiv twb mag qhaj, thiv los tus xib hwb zoo nkaus tias pais dab tsi ntawd no, cov tsis khoom nyob. Nyab puas zoo hlais thiab? Hlais thawj hnub mas tseem zoo hlais kawg yog. Ob hnub tsis muaj zog tuaj ces wb ob mus nyab ces koj ntsia kuv, kuv ntsia koj ces. Rov qab hlais toj no twb tuaj ces nqa lub las phoov tuaj. Nqa las mus tuaj ces tso las phoov ces tsaj. Hlais nplej ib chim sab ces wb tsaj las phoov. Yog nyab Kuam thiab Ntxawm Kuam ob tug me, niam ntxawm ob tug txiv zoo ib yam ntag. Zoo nraug ib yam, npe twb hu ib yam ntag na. Kuv cov dab laug hu ib yam li, tab sis nim no niag ntawd muab yog koob meej thaum ub tsis tau yog koob meej ces kuv tseem thiaj tias dab Npis dab Kuam ib yam. Yog kuv niag dab laug Xob mus ua raug tes no dab laug nkawd tuaj nrog peb hlais thiab no. Coob zog thiab. Twb tias yog Xob raug tes kom dab Npis tuaj nrog peb hlais thiab no. Tab tom zoo hlais, tshaj qhov no ces tsis zoo hlais os. Tuaj ces tuaj mas yog tsis tau tas na, yeej tsis tau tas li yom. Ib tso mag txiav tas. Ib co mag muab txiav tas os. Ib co mag nws hlav kiag tuaj ces muaj kooj hlav tsis muab txiav tag li os. No yog peb pes tsawg leej nkaus. No suav tas koj suav peb tug no. Los. Hmo twb mus hais tsis muaj neeg tuaj lawm kuv twb xav tias tsam tsis laib li no. Tab sis yog tuaj es ob peb leeg, ho yog tuaj tas cov yus hais no kuj yog coob no thiab. Tshuav Maiv Zeej nkawd tsis tuaj thiab. Lawv ob peb leeg. Nag hmo koj me twb tias kom wb tuaj mus hais tab sis mas koj me tias xyov wb ho xav tias tsam thiaj yuav mus nrog Kab Zuag hlais xyov puas tuaj thiab lauj. Yog mas, es wb thiaj tias tsam nrog Kab Zuag hlais thiab tab sis xyov puas kam tuaj, wb thiaj tias deb deb thiab ces kav liam mas. Tsam mus txog tsis tuaj thiab ces tej thaum no mas zoo tsawv ntag, yog zoo no thoob teb mas txawm tau nplej tab sis tsis zoo li no thoob teb ne. Nyob tsuav nej cov puas zoo thiab na, cas wb cov tsis pom khawv lawm xyoo no. Wb cov ib nyuag kheev no. Wb cov no cas tsis pom khawv kiag. Thiaj pom khawv los? Lub Suav mas kuv pom lub Suav thaij hauv duab mas tej hnab loj tiag. Lub Suav cov nplej kuv pom thaij hauv fev mas tej hnab loj tiag. Niam hlob Suav, koj cog tas tsawg hnab na? Ces hais tsis yam wb cov no mas. Koj cog tas ib hnab 50 kis lus puas yog? Ces hais tsis yam peb qhov no mas, qhov no peb twb cog tas ib hnab, peb tsoov cov hnab daj ces laiv ob, los laiv ib hnab dawb loj ntawd thiab nta. Kuv pom lub Suav thaij duab hauv mas hnab nplej loj kawg thiab. Wb cov tsis zoo kiag los lam zoo li theem tiaj no thoob plaws na. Nyab peb cov no na lam zoo ib yam theem tiaj, siav dawb zog no thoob plaws no, yeej yuav laiv nplej thiab mas nyab yom. Tab sis cas theem siab pem tsis zoo ib yam theem no na. Tab tom zoo hais yom nyab yom, thiab tab tom siav thiab thoob yom. Hlais nplej, cov me phooj ywg sawv daws, hnub no peb tuaj hlais nplej los coj sawv daws tuaj hlais. Nyab peb cov nplej kuj laiv coob tsawv. Me ntxhais, cas koj tsis muaj kaus mom koj tsis nqa ib lub nram tsev teb na? Thiab koj puas vas kuv daim tiab no? Vas yog los nqa kuv daim tiab rau koj vas, ces koj tsis ua ib lub nram teb os. Hlub koj ntsej muag dhau. Ntsej muag tseem mos mos av koj tid hnub no ces koj dub kiag me ntxhais. Dav twb muaj ib lub niag kaus mom khaub hlab kawg mas. Koj puas au, yog los nqa nyab daim tiab no. Xav chim koj tid koj mob taub hau koj hlais tsis tau nplej lawm. Ib chim mus noj su koj tuaj ces koj nqa lub nrad tuaj koj ntoo twb muaj ib lub nrad kawg mas. Las khwb rau kom nti zog na. Ces ib chim ces mam nqa lub nrad tuaj koj, ib chim koj tuaj nqa lub nrad rau koj. Has tsis koj es kuv ces zoo ntawd ntag lawm. Kuv ces tsis tau hlais tau, tsis tau rov qab, tsis laiv los ua teb tau rau xyoo, xyoo thiab rau xyoo no ntag lawm. Yeej muaj tsawg xyoo ces tau tsawg xyoo. Koj pom lawv ib txhia mas lawv twb tias ntshe nej mus nyob pham laiv peb ntev ntev ntshe nej los ua tsis tau teb os no. Tau los ua mas tseem los ua ntau tshaj. Tau los ua mas tseem los ua teb qos ntau tsis ntau thiab. Los ua pauj. Has tsis, peb cov nyab xab maim no tsis muaj niam pog khoo ces peb yeej them teb li no ho. Has tsis, peb twb ua hlob Suav thaum ib pog Nuj Zoo Ywg daws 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 hlob Suav thiab tias, niam, nej ua zoo ntawd cas thov nej tseem laiv noj qos a no ces tav ntawd a. Ces peb cov xab maim no tsis muaj niam pog khoo ces qab teb kub txij cai, nplaim taw yam txij cai txog cog txij ntawd yeej tsis phem ib tug khoob nram qab li. Twb tsis yog, twb tsis cog tas ntawd tseem yog cog pem toj los yam koj hais ha. Tus tshuav rau peb pliag wb tseem mus muab de rau peb noj su ntxiv ntag. Hlais nplej ib pliag zoj nyab. Yog kawg tuaj txog tid twb tuaj nres nrhiav nej ntev loo, nrhiav pag ntxawg ntawd ntev loo, mam nco tau tias nyob tim niam hlob Tsawb no peb tij tuaj peb. Peb caij tsheb poog na. Ho nej tuaj tsheb. Tub, lub neej ua teb coj me nyuam mos mas khwv tshaj. Cov koj tsuag tsuag tshaj plaws na. Koj me tau tes ib zaug thiab lauj yom. Txiv hlub tshaj li os. Caij tus me nyuam ab ntxim ntxim hlub tuaj hlais nplej. Ua nws taub hau ib nyuag tsa kuv thaij dua ne. Ntsia no, ntsej tim ntxawm Tswb na. Mas tsis quav thiab, ib nyuag tsa taub hau zog thiab. Tau lawm, tau lawm, ntsia ntsia, koj ntsia thiab. Tseem neej toj siab lawm, coj me nyuam ab mus ab tiag tiag tuaj. Me koj txhob muab nws ua pim pim pliaj heev tsam luag nws qhuav qhuav qa na. Cas koj me tsis muab neb mus zaum lub tiaj tiaj tod thiab lauj koj me, ib pliag nws, koj kav tsij los hloov koj tus me nyuam. Yog na, ib pliag tus no plam tes koj saib dov dov. Txawm yog mos plam tes koj saib yog mos dov dov qhov no. Neb puas nyaib puas hauv a? Ua zoo, txhob muab nws ua poob na. Poob qhov koj los hauv no ces peb cem koj. Nas heev heev. Qhov twg tuab ces nas muab noj tas, qhov twg sib ces tseem kheev zog. Coob tsawv ces peb kuj hlais qig tsawv thiab na. Kuj hlais los rau puag tom no. Muaj ib co pem ces lawv ncaj cov hav taus lawm ces hlais tsis tshua qig heev. Hlais dua ntais los rau qhov no, qhov no ces ua ib qho nyuam kwj ha no ces sab tid no ib qho, sab tid ib qho. Ub, Qhauj, es neb tsis coj neb tus me tub los nrog nyob nram no thiab Ntxoov Ntxoo? Muab nws nyaib los nyob nram no. Tshav kub nws os, muab nws nrog Ab Xwm nyob nram no na. Nws los suav li ces tsam tshav ntuj no ces yeej peb plaub hnub tom ntej ces zoo hlais li os nplej teb na. Nyaj tab tom wb sau wb cov thiab. Yog hnub no tag kis hlais tas nyaj peb sau ces. Nyaj koj hlais ib hnub tsis tau tag pom. Ces wb sau kiag tas wb mam tuaj pauj koj tom qab. Tag kis tuaj ib hnub ntxiv kom lawv ob leeg na. Tag kis tuaj ib hnub ntxiv kom lawv ob leeg os. Nyaj wb thiaj li ob leeg ua muaj khub pem pauj koj. Tuaj ib leeg wb tsis tuaj pauj ib. Tuaj ib leeg ces tuaj pab. Tuaj ib leeg ces muab nyiaj nyuam yuav noj qhob noom. No. Yog tias tuaj mas tag kis ces yog peb hlais tas hnub no yog tshuav tsis ntau ces tag kis ces peb ob peb leeg, nej ob peb leeg yuav peb sau nplej. Yog qhuav ces kav tsij peb sau. Peb coob coob no tau tsis tas tshuav tsis ntau. Nplej no sib sib hlais qig. Nws cov nplooj ntau ntau yom, tab sis nws cov nplej nkaus tsis tshua ntau yom. Tsuas yog peb cog lig os, yog cog ntxov mas nplooj tuab tshaj no cov nplej. Ho peb cov ces nplooj nplej ntau ib yam tab sis kuj nkaus tuag tuag na, nws tuag tuag ntshav. Ib yam nkaus, wb cov nej tsis mus txog theem pem thiab, tuag ib tauv loj ntawm ib tauv loj tom no. Ib qho ces lawv mus nrog wb hlais ces lawv tias, nej cov nplej no ntshe peb hlais ib kab ntawd, kab pem twb tav su. Tab sis peb hlais hlais tuaj tsav. Neb tsawg leej? Hlais tag nrho ib hnub tag nrho los? Nej cov txawj ntsuas zog mus hlais kiag yom. Pom peb leeg, pom peb leeg tab tom hlais txog plaub moos 20. Tab tom hlais kab no pub, kab no pub, ntaj rhuv hlais dua ntais qhov no puag nraum no. Ces mam pib nce toj pheem no rau pub pem no. Kuv nrog peb hlais nplej, tso tso duab nej saib ib pliag zoj tso. Kuv twb yuav mus nqa dej rau lawv haus thiab. No ces txoj zog no ces yus yeej tsis tshua laiv hlais rau qhov tias yog tshav kub no ces yuav ev dej rau sawv daws haus thiab ces yus yeej tsis tshua laiv hlais, ib tug hlais lawm ces ib tug laiv. Yog nyab hlais ces kuv laiv los ev dej lawv haus, yog tias kuv hlais ces nyab ev dej rau lawv haus no xwb. Coob coob ces neeg coob coob no ces koj yuav tau ncig mus ncig los thiab, saib lawv hlais thiab seb zoo cas thiab. No ces rov qab los mus rau pem pab me ntxhais hluas nkauj lawm pem no. Tam no ces kuv yuav pab ev dej rau lawv haus thiab. Nej tuaj hlais nplej thawj hnub los nej hlais tsawg hnub os cov me ntxhais? Hlais thawj hnub mas zoo hlais heev yom. Sab tid tseem ntxhov zog no. Tej qho zoo kiag ces ntxhov puag lawm no tiag. Cov no twb koj cov noob na. Yog tias kuv tias twb tau koj cov noob los cog na. Tab siav tsis dawb koj cov tsaib no, koj cov tsaib no siav dawb heev. Yog, koj cov tsaib no ces siav dawb thiab. Ho xyoo no siav tsis dawb li koj cov tsaib no na. Nws tsis yog av, nws tsis yog suav av ntawd na. Zoo nkaus twb cog lig kawg tiag, cas tseem muaj nplooj luaj as. Peb twb cog lub hli, peb twb cog 17 thiab tiag. Yog tias tsis tau muab lwm xyoo yog tias tseem cog, yog lwm xyoo tuaj loj lawm ntawd pem yog tias tseem cog no mas muab cog ib nyuag li zog no seb nplooj puas tsawg zog. Zoo thaum yub tab sis thaum no tsis zoo lawm yom. Thaum yub ces zoo tiag tiag. Thiab qhov twg kuj kub hnyiab ces cav tsis tshua zoo thiab na cov av na. Ho qhov twg ua av nyoos tsawv ces cav zoo no lauj, txawv txawv cov nplej. Cov av tim no, tsis yog nplej, cov av tim cov av. Tshav kub tsawv ces kuv pais nqa dej rau lawv haus tso. Hnub no mas kab tsib loj tiag tiag li. Kab tsib loj siab tshaj plaws. Nqa dej rau lawv haus tso na.